Let's learn Malay. Today's topic, Kitchenware Basics. Pinggan. A plate. Mangkuk. A bowl. Cawan. A cup. Mug. A mug. Gelas. A glass. Piring alas. A saucer. Garpu. A fork. Sudu. A spoon. Suduti. A teaspoon. Sudu besar. A tablespoon. Pisau. A knife. Pisau mentega. A butter knife. Sumpit. A pair of chopsticks. Serbit. A napkin. Alas pinggan. A placemat. Alas meja. A tablecloth. Periuk. A pot. Kuali. A pan. Kuali goreng. A frying pan. Periuk kecil. A saucepan. Penutup. A lid. Cerik. A kettle. Teko. A teapot. Jag. A pitcher. Dulang. A tray. Mangkuk hidang. A serving bowl. Sudu hidang. A serving spoon. Papan pemotong. A cutting board. Pengupas. A peeler. Pemarut. A grater. Pemukul telur. A whisk. Sudip. A spatula. Senduk. A ladle. Penyepit makanan. A pair of tongs.
Cawan penyukat. A measuring cup. Sudu penyukat. A measuring spoon. Penapis. A colander. Penapis halus. A strainer. Dulang pembakar. A baking sheet. Bekas pembakar. A baking dish. Mangkuk adunan. A mixing bowl. Penggilik dough. A rolling pin. Sarung tangan ketuhar. An oven mitt. Apron. An apron. Tuala dapur. A kitchen towel. Bekas garam. A salt shaker. Bekas lada. A pepper shaker. Balang. A jar. Pembuka tin. A can opener. Pembuka botol. A bottle opener. Pinggan. Tuala dapur. Teko. Want these words to stick? Open FlashcardsLuna.com and practice this set, plus other themed flashcard sets, for free. The link is in the description.